Eri izooba baayeta orukiiko rw'abooro, nyowe tinkurikiire. Okurabura oku kuhairweyo orikukurira eby'abakozi ahabwa West Ankole Diocese, Rev. Canon Robert Kankiriho aha kanisa ya Rwemishwa Church of Uganda omuri Ishaka Bushenyi Municipality obwo omuny'eishengyerokazi Annet Katusiime Mugisha abaire naabakwatsa amabaati 27 agaabaraganisiibwe King Caesar Murenga akwataniise na n'omuhwezi wa sipiika w'eishengyero ry'eihanga Right Honarebo Thomas Tayebwa. N'obu bakubaitsya sente ari omubiiki wa Rwombeka zikaburira omu nkomi z'engaro. Ab'obusingye obu n'obu bakutuma siminti ngu agyende aze kugyakiira nanda ngu aiheho enjawuro. Ab'obusingye obu nibo abo. Paulo yaabagambira ngu butakashushanisibwa n'abantu b'obusingye obu. Ab'eishe-emwe nitwetenga obutashushanisibwa n'abantu b'obusingye obu. Nangwa naimwe ab'amahurire, mureke tube abeesigwa. Ku orikuba omwesigwa omu bikye, n'omu bihango oraaba omu ki? Omwesigwa. Ahabw'okuba waarya ebitari byawe, tibikaakugasha. Egi yaagira ngu obwebembezi niburuga nkahi? Kwonka yaagira ngu abantu ebintu byona ebi turiyo nitukora tugumisirize. Naabagira nti mbwenu imwe abakuza kunyesimbaho timugumisiriza mukahitsya 31? Mbwenu naanye mukatandikira aho na Rooma tibaragyombekiire orunaku rumwe? Ekanisa ya Rwemishwa etwire eri omu mbeera mbi, enjura erikugwa nk'aheeru mpaka ahu omuny'eishengyerokazi yaagiire arikurondayo akaruuru akagwerwa akagwe, atyo nikwo kubaha obushahwigana bwa siminti. Naaronda akaruuru kawe. Nangwa nkaahwire omwaka gw'okubanza abamuka ka resistance kwonka niinye naakafiiringire tihaine imwe timukumanya ahi kaabaire kari kwonka ngira ngu obwire nibuza kuhika ekanisa egyo tugira ki? Tugyombeka. Nintwara omugisha ogu okusiima abatukwasize boona okukira munonga Honarebo Annet ahabw'omuganda ogu arikutuheereza na n'emyomyo ei arikutuheereza. Haji Iddo Basajjabalaba, mutabani wa Hassan Basajjabalaba, atsigire yaashashura sente z'okushakaara ekanisa yoona hamwe na n'eibanja ery'ekanisa ebaire eine kandi ahigira Abakristaayo. Ekanisa zaitu ezi n'ezaitu n'eza ira kandi tuzikuriiremu zitukurize. Nikyenda tugume turi bamwe, tugumemu nituzihagira zigumeho ahabw'okuba twaba twakuzire tikikyakiriho abaana baitu nabo baije bashange egyo emisingye eriho yoona neeza kubayamba kukura gye aha misingye y'obukristaayo n'ediini ezindi kuguma turi aha misingye y'ediini. Abantu ab'embiija bashomire aheeru enjura ebateera, omushana gubateera, kwonka kurugiirira Mukama oku atukwasize, nindeeba ngu hati turiyo nitwombeka kandi ahu twahika tuhabi. Aba basiimire omuhwezi wa sipiika w'eishengyero ry'eihanga, Right Honarebo Thomas Tayebwa hamwe na na munywani we King Caesar Murenga ahabw'okubaha amabaati 27 ga Versatile hamwe na na miriyoni ikumi cash. So twine okusiima kuhango munonga kugira ngu bakaraganisa kandi bahikiiriza. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.